مثلا اسماء الزفلة مرحبا سيسون اورس تي في مرحبا سيسون تدينت بوسا مسيت مثلا كزرام ذا ساغناو نتغام سنة مورتنا جوني ناسيونال لا بريس نت مورتنا اليوم الوطني للصحافة ديال الوقت عندها يمدبر مورتنا قرن ديال الجزائر الجديدة كي تيلي لي بوالاتيلي تيلي لي تغامسة اتيلي نكوني نخدم القوانين جديدة نخدم تمن دوحة كي باش نخدمين لاقن ماشي تزايرين مرة سعون إزرفان نسون سعون إزرف باش تهضرون كي سنية هو أتكتبنا شو سنية هو دي تفر دي جرنان دي الإنترنت دي عندي سنية هو المهم زمرنا دفك أنت مغادي نسن كي سنية هو وكذا وال ودافو الجهة اللي ظني معنا سن قرشنا كاد إزرفان بومدان قارن وكي إبعاد فتيدت إبعاد فونار مي مازال أطاسي إن غمسنا هناك دي الأحفاس مازال وقد يكتبنا كذا الفيسبوك تكن تمغنين سن هناك دي الأحفاس مازال وقد يغلظوني في كارتا مغن استخالف تمغن وذافو يزماد في مارزك خام نشرع وقي لا فيريتي مكتوانين وقد قارن يعني أول ذافو أشو دي قار لو قدام متعشية لاس الحاجة النظام تجيت مثلا نورات مسير تاقي كواساقي مكيدنا غواس أسعرنا ولا انتغام سا هضرا صح مساء تي اللي نتقام سنة مورتنا هضرينا غما سنة مورتنا قد الشنام كي سنية هو قرن شو سنية هو ناغ سان لا بريسونس كساون باش دينين كان شو سنية هو انا شو قهوة ودافو وشو كفا ودافو وزمع دارا دينين ايني خالف ودافو لا بروف كتقان كرا شحال تيكلت شحال جرنانين ساعة شحال زرارني ساعة بصح هضران دافين هضرنا كذا قلنا تيمسكنينا كيلي مارشا كي قدرنا كي تمورتنا سي سكو سميك في ذا الحراك سورتو بالك كرا سكو سميك دغري بوت في اللقاء هضره قارند تيدت هضره كتفند افاين هضرنا قلنا بالك عطا ساكينين وكتفان ورد قارون وقيت كشما كل دي لا بريسيون ديك شمس كدف ودافو اين عنان تيلي لي كي بوان تيلي لي انتقامسا نت مورتنا دونك مثلا باش نسي نفهم تمثال تاكا دينين ادنا وكرا ينفقاونو هنا دفك نتا ماغني نسن سوا وقال لك قلشن قلنا إذا فهم بومدان سي ديزافوكا ناغ إنا غماسين تاع تمثلتك ديالها تدنا وكرا بوكي ذاك نونا دفكنا تاع مغني سنة في تمثلتك نعرفو ساكي أس أغناو ننت غامسة بصح قبل ما نعدي أرين في قونا كي الحرمة سيغ لا نعد نسمكتي كان ساكي دي فرنسا لا انسيتينغ لا وقفة دينا زات لومباساد الجزائر دي فرنسا نا بلوتو المينيستير زافير إترونجير فرنسا باش كاينين ونقبل لا بوزيسيون الفرنسا دي تمثلتين ضرونا كيزر فم بدنا ضروري تمرتنا قرني لا قاتلي مو نوتر الا وقدود هذا كفردان فغاتي اللي الا ذافو مكتولين هني يغلق الشون بوليتيك والجرائم دنا قدشن قلنا سواك سيرتيت ناضي خمسه ناضي قدشنا راه مادام تمغنيس نخالف ذافو بصح وكذا قارن فرنسا تسان الجزيك الجهه ودافو دوكي إيك جاني مغناسنا كي خمنا سيتينغ دينا باش دينين فرنسا حفظت لسوتيان كي وسعنا المعنى يدوسان مقال بوكدود سينا دغا سيغا وتمثنا ياسمين سي حاج سي حاج محمد تسمى غناس ذي السرتيت ياسمين مرحبا سي اسمها وتما de la démocratie en Occident. ياسمين تصلى La politique étrangère française. Bon, وكذا السيتي كاسنسل بالك هي مس ومغنا ساكي بالك دي حضر بالك لا بلاتفورم دو دوموند شي ما خمس سيتي كاسنسل شويه زعما ما سنسل Un retour du cours de l'histoire, quand bien même que le souvenir de la décolonisation est encore très vif dans les mémoires collectives. Le 17 octobre 2020, nous, membres démocrates du Hirak, avions commémoré avec certains juges de France le crime d'État du 17-18 octobre 1961, de l'assassinat de centaines d'Algériens jetés et noyés dans la Seine, dont certains les mains et pieds liés par la police raciste du nazi Maurice Papon. Cependant, la France est complice d'un crime si similaire, mais d'une envergure tout autre. Vous êtes toujours celui là, de milliers d'Algériens qui se noient en Méditerranée
et d'autres qui subissent la répression de vos amis les généraux d'Alger. طلب ياسمين تسلا داور تما Laisse la ياسمين des Oui. centaines عيد d'Algériens سلا assassinés par la police française. سلميد ام تسلا كاين زعما سلا كمين Et depuis des années, سلغاكي شو بغيت la نخدم Méditerranée ياسمين فا غادي تمزو تاشي مي السيتينغ كي تخمم ما كاس de vos ارجوك barbouzes تكتب de شوفتي généraux صغار d'Alger, لقد بعد شويه soi-disant معليش بعد شي طادو غالا غور موت ما مش كتوجد دعنا تاني كودي سيل زعما انا خمس صديق محوس دامستان نقداش السيرتيت نقداش يعني نزل فم بمدان ما سمعوش ما حفاش كتشوف لك كما استقبالي مزول فلاك زول كونك ودا غادي تبعني كون ما عرفاش يسكاك مع عزيز انت مزود كان ما سموحوش انا قام كي ناس كي داس اغلنا نتغمسه جوني ناسيونال دو لا براس هذا فو يخدم لا جوناكي بور دير كوم كوا تغمسه الناس ساعتي اللي هي اللي باتي دو لا براس لا بروف شحال تيكت مست تبونا سلويت تموت شحال تيكت دينا نساء 188 لي تيتر زعما شحال يحكوا له شحال زرارني ساعات مورتنا شحال دي ميليي دو جورناليست وكذا يقول سي اون بروف كوم كوا on a une vraie liberté de la presse parmi les meilleurs au moins des مربع عرفنوك de l'Afrique. اش نوع قوالاكي قسماكي خلينا نفتيد ستادير لا ديفيرونس مع المقارنه قال تمر يعرف كنا تمر لافريك ماشي المقارنه هكذا تمر سوا السنن غير السنن اتقدم ديال المجال الصحافه على الاقل ماشي المقارنه اين درنا القوانين يعني يخدم الجزائر ديال الجزائر القوانين الدوليت يهضرن بالحريه الصحافه نعم التعبير نعم داغن الصحفي دونك يعني بالنسبه لنا التصريحات اللي مدنيين العدد الرقم المؤسسات الاعلاميه يقول ماشي هو قيل راه نقيس اسكو يعني الصحافه الصحفي كصحفي كشخص كممارس يتمتع بالحقوق ينس يسوفي با ديالين شحال المؤسسات الاعلاميه المكتوبه المسموعه ايوا كنا نحكم باللي الحريه نقل المعلومه في الجزائر توقفل على خاطر ولات القوانين باسكو اتاس يقارن باللي انا بارمي لي ميور تكست دو موند نسعى بارمي القوانين يقلهان دي الدنيا يمكن ديال هذه المجال كاينه ولا ذي القوانين نسعى اتاس النقائص يقلان يقعنان المجال كاين الصحه غادي دي تمزوارو في مثال الدستور الجزائري مثال الدستور الجزائري ما كاينين في مثال يعني العقوبه الحبس في الجرائم الجنح الصحفيه يعني الصحافه قالت كبير تسعى الجريمه الجنحات سواء عقاب فلاس ودينا يعني وكانه يعني تسترد الجريمه يعني الجنحه الصحفيه تقولي مثلا هذا في الدستور ما نرد غير القوانين يقعنا المجال ديالنا يعني بالذات القانون الاعلام انتفاعا دي 2012 في ولا القانون 90 زرد الحاجه الاضافه كان يخدم زياده يقلان اي قعدان يعني المجال الاجتماعي من الصحفيين وان كان يعني حتى المجال الاجتماعي للصحفيين والاستذكاره ازال يقعلان معناه ذي القانون ديالي مثلا القانون الاعلام ذي القانون بالذات انا في مثال بعض النصوص دي لا لوايا ديالنا كيقارن باغ اكزومبل كيحدد عند وين الحريه الصحفي اللي تحبس ما يعني بالمسائل يعني الدفاع الوطني يعني قضايا اقتصاديه سريه استراتيجيه الدوله وكاين بطبيعه الحال جميع ثمور في الدونيت الى قاعت الديلين ديليميت ما الا اتمس السياده تمورتيس ولكن اديلين ديليميت سيلتاكس يروح يعني يروح دعام يروح بصفه عامه وكاين اشتاقيلين والقبلاله دابا نهضروا في النصوص التاكس على الاشتاقيلي ما الا نهضر داخل في الظروف
العمل الصحفيين. والمناسبه يديني ان اوجه التحيه اكتينا السي سليم الزملاء لي كونفرير لي كونسور اليك. كنا ديريني الظروف تعيشين الصحفيين يعني الظروف غير مناسبه كسوا الاجتماعيه لا المهنيه محضه. الظروف الاجتماعيه خلا نزر باللي شحال الصحفيين يعني الصالير نسن الاتعاب نسن شحال تساوي وكذا يجعل نغثنير طعمه الانسان ضعيف. يعني ماشي كل الصحفيين للاسف الشديد يعني يسعى للالتزام باخلاقيات المهنه مع الضمير المهني، ولكن ما دايرين الظروف الاجتماعيه ناس متدهوره ويسعى للامكانيات ان صالير يعني يصوب بزاف يزمر هذه الطعمه وكاين هذه اداه للاسف الشديد وكان هذه الصواب دي ميساج المؤسسه يعني الحكومه الدوله الاحزاب السياسيه المعارضه يعني بصفه عامه. المهم يتسيلي راس صحفه اللي خدمه ينس بحياديه بتجرد وكاين ما تنهضوا الظروف الاجتماعيه. معليش ماتر محسن عنايك ماتر محسن عنايك زعما اللي ضيد ماتر محوس العباره باللي الصحفي محمي من كل الضغوطات. ماتر محوس عنايك الكوتي سوسيال تهضر في السد وغالهم بعد الجانب اني نظن نقيموا كذا خاطر الفرنسا تساجون دينا قرانا ديريكت سي السيتينغ خا من ذات المينيستر دو لافير اترونجير فرنسا اتسنى سينا ماس مكيدنا ماس ياسمين سي حاج منحند ياسمين هاي تسلط ولكن سلاغ لا قلي داكيني قبات نختارق دونك دابور حكينا على السيتينغ كي موميتخم مساك l'action يجينا قلق داكيني devant le ministère des affaires étrangères à Paris devant le Quai d'Orsay. Donc on a décidé donc le rassemblement يجيني داكيني ما تزرم سمانني قعدان يروح لو دريان الجزائر يروح لألجي pour la 7e fois déjà cette année. Donc سويس 7 يروح لو دريان الجزائر يرنا يهضروا في الفوت في لا كونستيتيوسيون. يعني كنا نروح حد الغاسومبلومون ياك سنينين الاستعمار يفوت وثنفغاره يلقى خبون يلقى دجن وتكنا رافوسي يمسبط لينا يا غينيا هذا الجغدي انت طارق وني دينا سين ولد tu peux parler en français ام كي سي هو بيان سور صحيت اسلام ونزل الورق الاول ازوف لك طارق كنا قلا لاكيني à côté du Quai d'Orsay وكنا دنيني سنيني غير فرنسا حسيت ترى l'ingérence étrangère ننون c'est la septième tournée de Le Drian et يروح à Alger justement en s'impliquant directement dans la politique algérienne et en soutenant la constitution مسخير غانا تساعدين الدراري ديال la constitution guinéenne كنتزرا مثل une loi qui va autoriser l'armée algérienne à intervenir de l'étranger. وزارة ماذا قلنا on vient déjà أخدمنا الحسابات عندها انترفونين الجنود المالي ديال لا ريجون الساحل مرات مورتاه peut-être ailleurs ولا les Américains en l'espace d'une semaine le patron du Pentagone et puis le général responsable de l'Africom يروح ذي الجزائر وكني غنخدم لنا les derniers retouches pour l'intervention de l'armée algérienne. يتبعث par la suite Le Drian qui a directement soutenu la constitution Yagui qui est rejetée par la population. Le pouvoir algérien c'est une révolution le 22 février 2019. Les interventions iraniennes qui soutiennent, à commencer par Macron qui a soutenu la feuille de route pour prolonger le mandat d'une année et voir même une conférence nationale. Si Djibouti on l'a à travers la gorge Monsieur Macron et un tweet pour soutenir le pouvoir algérien, pouvoir soutenir Bouteflika
et la clique de Bouteflika. Et s'ensuit à cette histoire-là l'intervention aussi de Le Drian qui a soutenu dans un premier temps Gued Salah. Et puis par la suite, ils ont soutenu le passage forcé de Tebboune le 12-12. Ça va même des élections de façon truquée et de façon forcée. Nous avons les pouvoirs guinéens algériens pour les Sahara al-Ghachir. D'ailleurs, c'était soutenu mais le Drian et le Matran, ils continuent encore à les soutenir. C'est ça qui nous embête. Et nous, de la politique internationale, et nous, la position de la France vis-à-vis du Venezuela, vis-à-vis de la Bélarus avec le président Loukachenko et Winnie de Hong Kong. La France a pris position. Nous, ils ont été contre Loukachenko, contre le président du Venezuela, contre la Chine de Hong Kong, mais quand il s'agit de l'Algérie, ils soutiennent le pouvoir algérien qui est un pouvoir militaire, c'est une dictature. Voilà, donc c'est ça qu'on reproche un petit peu à la France, de jouer à un jeu d'hypocrisie. Voilà, et dans toute cette histoire à Guinée, l'armée française qui intervient au Sahel, il y a plus de 5000 soldats français. Cette guerre des Sahel et notamment des Mali, elle leur coûte très cher. Et donc, au fin d'un deal avec le pouvoir algérien, de remplacer les militaires guinéens français, bien entendu avec un business de l'armement français. Dans cette histoire-là, elle a tout gagné. On va perdre Junud Nida qui vont malheureusement mourir dans une guerre inutile qui va coûter de l'argent, et en contrepartie, donc, le pouvoir Nida, il va acheter le silence de la communauté internationale, notamment la communauté internationale, notamment la France et les Américains. Voilà, donc on peut dénoncer les choix à la Guinée et on dit qu'on n'est pas d'accord. Donc il a coulé le nucléaire. Et il va falloir que les Algériens maintenant sortent et disent basta, le jeu de l'hypocrisie. Il va falloir que le pouvoir algérien dégage. Voilà. Tarek, on a vu d'autres. Les gens ne sortent pas. Et malheureusement, on va subir l'irréparable. يعطيكم الصحة. يعطيكم الصحة. ياسمين هذه ماشي تيك دائما زوتي تخدم دي سيتينغ ولا تخدم زات l'ambassade américaine. Est-ce que vous allez suivre la KG, vous allez faire des sittings un peu partout devant les pays, les puissances mondiales, américaines, françaises? Exactement. Exactement. C'était notre objectif. Le gouvernement guinéen illégitime. Et là, le seul représentant de l'Algérie en ce moment, c'est bien le peuple. Le gouvernement c'est pour ça aussi on avait organisé un rassemblement devant l'ambassade des États-Unis. Malheureusement, la veille, à quelques heures de l'événement, la préfecture de Paris nous a envoyé un arrêté préfectoral interdisant cette manifestation. Ça montre encore une fois la complicité, toute la complicité qui y a derrière tout ça. Mais on ne compte pas s'arrêter là. Inch'Allah, on va déposer un recours par rapport à cette interdiction hors la loi, parce qu'il n'y avait aucune raison pour qu'on nous interdise le rassemblement de l'ambassade américaine. Malheureusement, on a été contraint parce que, un arrêté, il faut quand même le respecter. Mais on ne va pas s'arrêter là, on va continuer le combat et effectivement, tous les pays qui oseront aller visiter ce gouvernement illégitime, بالشعب qui représente l'Algérie en ce moment. Yasmine, en quelques mots, quelques jours avant les élections le 1er novembre, est-ce que vous avez la diaspora, il y a des préparatifs pour l'événement? Pour l'événement, pour l'instant, on a fait un appel massif pour une marche, Inch'Allah, une marche historique le 1er novembre. Et donc, on compte bien communiquer, on compte bien en fait occuper cette manifestation avec des banderoles bien revendicatrices et puis surtout dénonçant
dénonçant la mascarade électorale du référendum par rapport à la Constitution. Et cette fois-ci, Inch'Allah, personne ne pourra détourner cette manifestation au profit d'autres revendications, comme on nous l'a fait déjà l'année dernière. Je ne sais pas si vous vous souvenez, la diaspora l'année dernière, le 1er novembre, s'est mobilisée en masse. Ils ont quand même trouvé le moyen de nous détourner ça. Cette fois-ci, on compte bien occuper le terrain et bien dénoncer cette mascarade électorale à l'échelle internationale. Yasmine, dernier mot sur la liberté de la presse. C'est la journée nationale تغامسة تمورت الناس أغنوان تمورت كشي أنا لا تغامسة مين كتورا لا بريس اللي تمورت الناس تخدم شغليس كتورا كاي خصاطاس اللي تمثل تاكي ولا شتي اللي بوال ولا شتي اللي تغامسة نامي تخدم شغليس parler de quoi? Je parle de la liberté de la presse. C'est la journée nationale de la liberté de la presse. Dites-moi. La liberté de la presse. Et on dit la liberté de la presse aujourd'hui. Tu sais, la liberté de la presse aujourd'hui, moi je dirais la presse elle est centralisée. Il y a une centralisation de l'information. Donc peut-être qu'elle est libre dans le cadre de cette centralisation-là, mais après il ne faut pas sortir de ce cadre-là. Donc à partir de là, on ne peut pas appeler ça la presse libre. Que ça soit, bon, d'ailleurs c'est encore plus flagrant évidemment, ça et y a pas, on ne peut pas dire qu'il y a les médias d'ailleurs, mais ailleurs dans le monde aussi, on le voit en ce moment, ce qui se passe avec les musulmans, etc. Oui, il y a de la rétention d'informations. Et aujourd'hui, ce qui peut nous sortir de là, c'est la décentralisation de l'information par le journalisme citoyen qui commence à faire face. Voilà, donc j'encourage tout le monde à partager les informations sur les réseaux sociaux, à communiquer autour de soi, parce qu'on ne peut pas compter sur la presse libre aujourd'hui, elle n'existe pas partout dans le monde. Très bien. ياسمين سي حاج محمد سيتا مغنازي سيرتي سي فرنسا تنمير تمقرات او تمازز مثل هذا سينا سي فرنسا زاد لكي دوسي المينيستر زافير ترونجير فرنسا خمن كلام زينين دي نظام انسيتينغ باش دينين يا فرنسا دفع دنيما سن افتمورت ناغا جن ترونكيلا نخدم تسرتيت ناغا تخم دبانا قارون سن دخلت انا من خاطر تمثلت تاعنا إيل زينون تاعنا راه إيفرانيين تاكي يمكن ناس تنكا دي فرنسا شكراطاس تيكلت نظام ياسمين إديلان سينا داغا لا غير مثلا صديق محوش زعما لو كنا صديق محوش هذا كنا صديق محوش صديق محوش على دوغا انا كيما شي تهضروا دافا لي بريسيون يتعيشنا كاين غمسني تمورت ناغا ثمن زوت كوتي سوسيال زادا مكيا السلالة دكاتورة ما سلالة يدك ما تفضل مسي سالم طربيا ناكي سكننا تهضر دانا هذا في كوتي سوسيال يتعاشني نغمسن على سي اون ريزون زمرن هذا عشان لا بريسيون كوتي خاطر بالك الكوتي سوسيال سن تعاشنا راك نلاق الحال الصالير سني لي ام تي بام كي نكشيني خوصاطاس بصح نحضر في دوتر كوتي يعني ابار الكوتي سوسيال ام كتاشيني نغمسن سوتا افيك لا بريسيون غودافو افوق قارونس وكنسي غير مليح سي سليم معناها دابري نفهم سؤالينك سي لا بريسيون الضغط الممارس في الصحفيين à l'occasion de l'exercice de leur métier. Absolument. وين نعمل؟ tout à fait مسموح. وزعما سلا دكا معلش هذا ما اسمهاش بالك مثلا هذا وانا شو قلنا نغفلاكي ودي سلارا انا ثاني كودي سيتي زوماس يوغر طايبر سين ذا نغماس ذا ما غناش ذا قداش سيرتي سي يوغر طا مرحبا سكاك ما زوف لك ماشي غرطه هاد ماشي غرطه زعما لو كنا ماشي غرطه ماشي غرطه برسيه نيتسلط الزلف لك سليم ازف لك كما عزيز نعطيك الصحه مثل هذا سكودي تقول ساكين سقار ناس غناو نتغامسه نتمرتنا كشي نون طونك جورناليست ثمن زوت ام كتوالا تيلي اللي تغامسه نتمرتنا ديال الوقت هاكي ديال الظروف هاكي قرنا خير بوسان كان قبل لا كونستيتيسيون ياك
Et ça, voilà, Salim, je commence par rendre hommage aux valeureux martyrs de la plume, with Igmousseni Waknet Nerni, le journalisme, la liberté de presse, en l'occurrence, Tahar Djaoud, Yves Slah et beaucoup d'autres, sont Tajmil, ماشي داينين زمرة بنينية ماشي داينين زمرة نخدم ذوي اللي كان أهات ليماج التصويرة الدومين جورناليستيك اللي تموت من الجزائر الساقيان ولا شي تميزنا أنا معنا مازالت نقولوا لنا مازالت نبيزين يدنا pour commencer Salim si on peut dire aujourd'hui c'est la journée nationale de la presse qui a été décrétée par le président l'ex-président Abdelaziz Bouteflika. Et comme par hasard, cette journée a été nommée la journée nationale de la presse. Et je ne vois pas, comme par hasard, il n'y a pas le mot liberté de presse. السجيمة هذا المسلايغة في لاباريس اللي تموت من الجزائر هذا المسلايغة في لاباريسيون هذا المسلايغة في لافاسون ماكيافيليك سوا شو يتوقابلن سوا شو تقابل الدولة اللي تنصبط ينغمسن اساكيون بين نتواليو واساكيون مازال لي جورناليست تواتبعن لي جورناليست توحبسن مازال قلاو 2020 مازال نتواليو الشغاله ميديا بين فاش تاكيون نتحسف مرة خالد en 2020 la liberté de presse ça parle de partout alors que des morts من الجزائر ça n'a pas le vrai sens donc la journée nationale de la presse pour moi, ça reste mon opinion. Ça n'a pas sa vraie valeur, ça n'a pas sa juste valeur. والسعر المعنى والله جورني بوساقي. بس ماشي غلطه يعني مش كتصدي ما تبونا كيقال على كل حال ان شحال تيكلت 180 لي تيتر شحال زرار النساء الاف لنغمه دي جورناليست يعني تمثيل تقول لي مش كان ولا كا لي شيفراكي زمدني كوم كوا ني فاتاست مورا ام كي ننسى انك قرانا بالك ني في عرفن ني في لي بياغين لافريك 180 لي تيتر جانانا كومام ça peut prouver que tu vois ça comme quoi il y a une petite liberté de la presse. Non, mais je pense à Salim que les significations يقطع النساء ذوينين نساء كلهم واحد ماشي كيف خطر الساعة لو جورناليست اللي تموت من الجزائر يبغى 60 إلا قربهم 16 غربال إلا نغمة سيدي مازال يقرب تيزت مازال يتقوى ديال الساس الجورناليزم مازال يتكافح يقربين إلا يصوت بالخبر أكني وفا أكني لا il est un noyau, il glane au service d'autrui, ou il glane au service de ce pouvoir. Mais il glane, oui, il y a les journalistes, et il y a le journaliste, le journalisme, il s'est assassiné, il s'est les piliers, il s'est un amitiné, un petit la quatre le domaine. C'est que il y a deux parties. Une partie qui est opprimée, une partie qui est emprisonnée, une partie qui est sous pression. On évoque l'incarcération de Khaled Darani, on évoque l'incarcération de Zrilech, on évoque la pression sur les sites informatiques tels que Radio M, Maghreb Émergent, l'Avant-Garde d'Algérie, on évoque la pression faite par ce pouvoir que les journalistes الكوميساريات امكن نزمر الثانيه يجوج على فاش لينا بالمسلاي غاف لا ليبرتي ديكسبرسيون امكن نزمر هاد المسلاي غاف لا ليبرتي دو لاباريس اكني كنير سمانا لا جورني ناسيونال دو لاباريس وسمانا لا جورني ناسيونال دو لا ليبرتي دو باريس لا ليبرتي دو لاباريس اون الجيري سا نيكزيست با ولا شيت وتنوالا سور لو بلون ريال وثلاثه ما بصح معليش باش نفهم معك كان شي تمغنينك سور البلان براتيك لا سي كوا لي ريزون يعني اسكو باسكو لي جورناليست سون مناسين باسكو يا اون اوتو سونسور لي جورناليست وقالنا في منسن دونك وتقناتي ذاتنا غطى القوانين منع لي جورناليست باش دينيتي ذات نعم سي كوا البروبليم اكزاكتومون يتموت ناتور القوانين لي براتيك لي مناس نعم انا نتولي سليم انا نتولي تمورتنا البطل أنا غمسة ديكرة ديني كرا غتاوينا الحز أنا غمسة ديكرة ديك 20 بوست سور لي ريزو سوسيو أتاوينا الحز
انا غمسه ديكرا دينيتي ديال كوا كو سوا ديال لا رياليتي ديال لا تيليفزيون لا ديال لا راديو اثاوينا الحبس امش يجزمر ديال نارني ونغمس ساكين ديال الجزائر امش انا غمس ديال تمورت من الجزائر امش راه نارني امش راه دينيتي ديال امش راه يصيوب الخبر ايوا الجزائري الساكين سليمه هما كاين في الدنيا راه السؤال غاين لا نوي ديال التقنيه الساس لا نوي مازال تكافح لا نوي مازال طفل ديال الساس الجورناليست راه تصوضن اولا مشي لا تصوضن لافورماسيون مختلفه لا نوي ذوي ديال الدليل ذوي ديك كنافوس ذوي ديك تبع عتدني لي براتيك السيستميه انا شتاقي ايوا كنا دي تواف ديال الا كتيا الجزائر فاش il a créé une nouvelle Algérie basée sur la démocratie, sur la liberté de presse, sur la liberté de la personne même. C'est-à-dire algérien, quoi que ce soit journaliste ou simple personne, il y a des dire كغرين سوزميرا ديك السكين سوزميرا ديك التموغلين السجين الجزائريين هذا محبوس اما ذي تمورتيس اما ذي تيكتيوينين اما ذكوينيك التوالي اما ذكوينيك التخمين السجين الجزائري هذا محبوس تيفراتينس تلاليت الجزائر النظام تيفراتينس اتلي اون الجيري نوفيل بازي سور دي فوندام سور دي بون اتنيك دنيا سور لا ديموكراسي سور لا ليبرتي sur la vraie sur la vraie pratiquer la vraie démocratie على سبوسن مازالوا تنولا طيب ماشي غلطان يقيموا كل هذا ولا غورك ماس صديق موج ان شاء الله تريد سلي ضيد صديق ديك شويه طيب بيان ماس مو هسه دوغالا غات مسال تاكين ثيلي لي بوانا لا ليبرتي d'expression, même surtout la liberté d'exercer la pratique journalistique دي تمورتنا كتشيني يعني تهضروا في لي ريزون سوسيال بالك سان مشاكل دونك هي امبرسيون البروفيت البوفر بروفيت سو كوتي لا باش هذه ساعدي تمغنيز بصح اسكي لي دوتر ريزون ابار سا كي تورا مس يغلطا الى في دوتر ريزون بوتيت يا اون اوتوسونسور خاطر وقدنا في مانسون وقدنا في البوستنسون يا وقد يسون افيك لو بوفوار ام كي تورا الشيني تمثيل تاكاس سي بروبليم دو قوانين يعني سون با بيان بروتيجي بار لا لوا نا الى حاجه نيض البروبليم القوانين سي ان بروبليم وكيني الا كان تاخذ فلوس باسكو ولا ما نهضر في المؤسسات الاعلاميه القنوات الخاصه اللي قلنا ديال الجزائر زعما دنيني تعدى 21 قناه الى تفهم فيه بزاف بلي القنوات تاعي ما راهمش مطابقه للقانون دونك تاكيني الا كتنحدد مثال تاكيني بون المؤسسات الاعلاميه الرسميه اوفيسيال وين سي ابار يعني الرسميه معنى الخاصه كسوا ولا بعض يعني اكريت الطاس الناس كي سون با كومباتيبل جيستومون تمثل تاكي البوان كيما الصديق موحش البوان كي كان عطاشي كوالا كوم كوا دافوي الفيكس البروبليم كي صافي دي زاني قال ماشي دا جديد مي هذا وي جات كوم سا سي اون بريسيون ميسي هواز ما تيجي تشوفها سي اون كارت دو بريسيون ازكا دينا الحاجه تجي تشوفها كوم كاك تشوفها القانون زعما راك خمي بريسيون جوست في الكوتي دونك سا لارونج مش كتقيمنا كهذه اللي حلاقي اش هذا الشيء جوستومون الفيتا كاين جوريديك الفرق القانونيه كاينه لا فكره اشو غادي با كومبليتي لا شنو استخدمنا القوانين ملحقه الثوره مازال صدير لو فيتا كاين جوريديك دونك نزمر تنفسر سي ان موان وسيله من الوسائل صدير السلسل هذه السلسل ذي الجرح هذه السلسل عندما الى المؤسسه الاعلاميه لا نابورت يعني مؤسسه اعلاميه اتعدى في اسم خدمه اتي السفار يوكل تنسحب سن يبغى طاس يعني نشفى مثلا مثال اطمس مثال كمثل برمي القنوات قلنا نهضر في العهده الرابعه تفهم اين يقدران في اللسان طاس داغن الصحافه المكتوبه داغن سعى المضايقات دونك اش تلاقينا
يعني بالاضافه الى يعني الكوتي السوسيال تعاني ذيك الصعوبات وداغن لو فيد جوريديك كاينين داغن لا تنقض النظام وهي يعني يعني استخدام المؤسسات الاعلاميه يا غينيا من بينها العموميه بوبليك باسكو بدلني مؤسسه اعلاميه بوبليك سا با دير بلاتي يعني اللسان الناطق للحكومه بوبليك عموميه من الشعب من الدوله باسكو الدوله الشعب المؤسسات سلس ليكس المعارضه ماشي المعارضه دونك اضافه الى الاستعمال لي زونتربريز غيني بوبليك داغ اليوم انشواليهم يعني الضغوطات نغ القبضه الامنيه يقلان الصحفيين ولا تشوالي المتابعات يقلان كونتر لي جورناليست ويعني بالذات في الفتره الاخيره زمرة دليني ولا ربما تلا تسال اكثر للاسف الشديد تلا لسنوات قلال من قبل كسوا يعني المتابعات الاداريه بغلق المؤسسه تهديد المؤسسه التهديدات يعني الاقتصاديه اسنكسن يعني يعني لافونتاج الاشهار المتابعات الامنيه والمتابعات القضائيه. طيب يا قيمو كذا على كما صديق محسن وقال عوك أنا كودي سي تونس مس صهيب خياطي إذا مهال البيرو لافريك دو نور ريبورتاسيون فرونتيير ديريكتور دو بيرو افريك دو نور ريبورتاسيون فرونتيير مسيو صهيب خياطي مرحبا بك. مرحبا بك شكرا. مرحبا وميرسي بوكو d'avoir accepté notre invitation. Monsieur Khayati, d'abord, vous en tant que responsable de Reporters sans frontières, l'Algérie, vous l'avez classée à 147 parmi 180 pays en 2020. Beaucoup remarquent qu'il y a une chute libre à partir de 2015. Elle était à 119, oui. Maintenant elle est à 147. Vous pouvez expliquer cette chute libre en 5 ans? On a perdu au moins plus de 20 positions. C'est quoi le problème en Algérie, monsieur? Le problème, il est simple. C'est qu'il y a une volonté affichée de la part du régime de museler la presse, qui s'est en quelque sorte aggravée au fil des années. Comme vous le dites, l'Algérie était quelque part en bas du milieu du tableau dans le classement de RSF pour la liberté de la presse, et en 5 ans, elle a dégringolé jusqu'à atteindre une place, un classement qui ne reflète en aucune sorte les compétences des journalistes et algériennes et algériens qu'on connaît très bien, qui sont d'excellents professionnels, mais c'est la politique du gouvernement qui a essayé d'étouffer économiquement les derniers médias indépendants et libres en Algérie. Ça, c'était une première vague. Après, ça a été la vague des arrestations qui a ciblé tous les journalistes citoyens, disant indépendants ou dissidents ou critiques envers le régime. Vous vous rappelez de la vague de l'automne 2019 où il y a eu plusieurs arrestations, 5 ou 6 en même temps. Et après, il y a ce qui a caractérisé la couverture du Hirak et les différentes intimidations dont étaient victimes les journalistes dans plusieurs médias, la censure de plusieurs sites internet, et puis l'arrestation de Khaled Drarni et son incarcération, qui symbolise d'un côté le combat des Algériennes et des Algériens pour la liberté de la presse, pour la liberté de l'information, leur aspiration à la transition démocratique qui se base en grande partie sur la liberté de la presse et la liberté de l'information, et l'entêtement du régime qui en 2020 persiste dans sa volonté à contrôler l'information face à une jeunesse ultra connectée. Monsieur Sohaib, vous pensez, monsieur, que le Hirak, qui a maintenant plus d'une année et demie, il a une relation directe avec
répression contre les médias? Est-ce que le pouvoir a vraiment peur de ce Hirak et donc il veut étouffer toute voix qui peut promoter, si je peux dire, cette révolution? Absolument, il y a une volonté de contrôler l'information quant à ce qui se passe en Algérie. Donc, le régime, au fait, le changement ne se décrète pas. On ne décide pas de faire transition, de changer, enfin, de reprendre presque les mêmes et de dire que c'est une transition, c'est une transition démocratique. C'est pas possible. Et donc, il faut réfléchir. Il faut écouter la rue, il faut écouter les aspirations des Algériennes et des Algériens, et qui passent aussi à travers la liberté de l'information et la couverture de ce mouvement qui est à presque à sa 90e semaine, qui continue de mobiliser les Algériennes et les Algériens qui ne désespèrent pas et qui sont là pour demander une véritable transition démocratique. La liberté de l'information est au cœur des aspirations du peuple algérien, et le fait de vouloir museler la liberté de la presse, la liberté de l'information, démontre une attitude hostile au changement et hostile à un véritable processus de démocratisation. Ça, M. Souhaib, officiellement même, le président de la République, M. Tebboune, accuse beaucoup d'organisations non gouvernementales et parmi eux le Reporters sans frontières d'essayer de saper la stabilité du pays. Il participe à déstabiliser le pays avec des reports qui n'ont rien à voir avec la réalité. Qu'est-ce que vous en pensez? C'est que il exagère le rôle des ONG. Les ONG ne sont pas là internationales qui œuvrent pour la défense de la liberté de la presse ou pour les droits humains, ne sont en aucun cas là pour déstabiliser. Ils sont là pour constater. Pour être à RSF, on est extrêmement factuel. On ne fait que reporter des informations vérifiées. Pour ce qui est de la dernière année, les journalistes qui ont été arrêtés l'ont été parce que effectivement ils remplissaient leur mission d'informer l'opinion publique en Algérie et ailleurs. Donc, je vois pas en quoi on pourrait être des facteurs de déstabilisation. On ne fait que faire des constats, que porter la voix des journalistes et du secteur médiatique. RSF n'est pas véritablement présente en Algérie. On a un réseau, bien sûr, de journalistes et de médias qui collaborent avec nous, qui sont proches, parce qu'on fait aussi du renforcement des capacités, on fait de l'accompagnement. Mais la mobilisation en Algérie, c'est pas RSF et aussi la constate. Ce qui se passe, ce qui se passe chaque lundi devant la maison de la presse à Alger, nous on y participe symboliquement par des messages, mais c'est les journalistes algériens qui se mobilisent. C'est le secteur médiatique qui se mobilise. C'est pas RSF qui est en train de susciter tout ça. Certes, on est en train de mener une campagne au niveau international pour demander la libération de Khaled, mais c'est une campagne comme une autre, c'est dans le cadre de la défense de la liberté de l'information. Justement, M. Souhaib, parmi les critiques que font beaucoup de proches du pouvoir, ils disent que pourquoi le RSF se concentre sur Khaled Drarni, il y a beaucoup d'autres journalistes qui sont toujours en prison. Pourquoi on ne fait pas une campagne pour tous les journalistes, pas pour un seul journaliste, pour avoir plus de crédibilité, comme ils disent? Il y a toujours des symboles, hein. C'est comme ça, c'est ainsi dans les efforts de plaidoyer. Il y a des journalistes poursuivis en Algérie pour maintes raisons, mais le cas le plus grave, le plus alarmant, c'est celui de Khaled, parce que
il est victime d'un acharnement judiciaire sans égal de la part de la justice algérienne. Il est emprisonné pour 2 ans ferme en appel sur la base d'un dossier complètement vide. Donc c'est le cas le plus grave, le plus symbolique de la volonté du régime de museler complètement la liberté de la presse en Algérie, de contrôler l'information. C'est pour ça qu'il y a autant de mobilisation autour de ce cas. Autrement, il y a eu plusieurs cas dans le passé qui ont mobilisé l'appui de la société civile nationale et internationale. Donc c'est pas, c'est un argument complètement dépassé. La bataille pour nous, c'est la liberté d'expression et de la presse en Algérie. Monsieur Saïb, j'aimerais bien entendre votre opinion sur notre critique du proche du régime. C'est qu'ils disent que, par exemple, vous faites de poids, de mesure. Vous critiquez l'Algérie parce qu'il n'y a pas de liberté. Vous faites, comme ils disent, hein, il y a beaucoup d'organisations qui font de poids, de mesure. Vous critiquez l'Algérie parce qu'il n'y a pas de liberté d'expression, il n'y a pas de liberté de médias. Les médias ne sont pas libres. Mais ailleurs, en France, tous les médias sont sous pression, ils sont sous scellés, ils ont tous la pression du pouvoir. Mais vous ne critiquez pas ces pays qui sont peut-être des pays développés, si on peut dire. Est-ce que vous comprenez cette critique? Non, il y a une campagne maintenant qui est en train d'être déployée par rapport aux élections américaines. Ouais. Il y a une campagne aux Philippines. Non, ça c'est pas, ils peuvent. On a réagi aux dernières mesures gouvernementales françaises par rapport à la couverture médiatique des manifs en France. Ça il faut se référer à notre site et voir la quantité de communiqués de presse où nous sommes vraiment très indépendants. On ne peut pas nous reprocher d'être affiliés à un régime ou à un gouvernement. Ce n'est pas du tout le cas. Vous pouvez voir sur le site de RSF qu'on réagit à toutes les entraves au journalisme et à la liberté de la presse partout dans le monde, au nord comme au sud. On ne s'acharne pas, il n'y a pas d'acharnement sur l'Algérie. Au contraire, pour l'Algérie, on est ouvert, on est très ouvert et on souhaiterait assister l'ensemble des parties prenantes pour un véritable exercice libre et indépendant de la presse, et on est ouvert au dialogue, ça c'est clair. Et vous pouvez toujours une fois vous référer au site de RSF et voir qu'on a adressé plusieurs lettres ouvertes au gouvernement et au chef de l'État, où on était très disposés à accompagner le changement en Algérie. Donc, très bien. Dernière question, monsieur Sohaib, oui, juste pour le futur de la presse en Algérie. Maintenant, il y a des élections qui nous attendent le 1er novembre, des élections que veulent pouvoir imposer sur le peuple algérien, comme disent beaucoup de militants. Vous pensez que, d'après le pouvoir, on aura une nouvelle constitution avec de nouvelles lois pour assurer une nouvelle liberté, une grande liberté de la presse? Vous pensez que vous êtes optimiste avec ces nouvelles lois? Est-ce qu'on se dirige vers une bonne direction pour ce qui concerne la liberté de la presse, ou vous êtes quand même pessimiste devant tout ce qui se passe en ce moment en Algérie? Très attentif au changement concernant la Constitution. Déjà, la Constitution précédente a apporté toutes les garanties pour l'exercice du métier de journaliste, et elles n'ont pas été, elles n'ont jamais été respectées. Pas de contrôle a priori, pas de peine privative de liberté, mais ça n'a pas été respecté. Je parle du dernier
amendements de la dernière réforme constitutionnelle de 2016, ça n'a pas été du tout suivi des faits en ce qui concerne la liberté de la presse. Donc pour le nouvel amendement, on reste très attentif. On réagira en temps utile et on exprimera nos recommandations pour l'amélioration de la condition des journalistes et du journalisme en Algérie. Merci beaucoup, M. Souhaib Khayati, directeur du Bureau d'Afrique du Nord, Reporters sans frontières. Merci beaucoup, monsieur. ما صدق محوس يعني مش كتصل يمدنا كي قرشنا كدي فرا بصح تولي نكاتي مرا دي تمورتنا غنتولي سورتو هذا فوي تولي يمدنا كي سون سيستم موان دو ديستابيليزيتي مرا ايادي الخارجيه او نسد جكانت ندويات باش درزان ثمورت وكيل الديسكور اوفيسيال انسل تمورتنا بارابور لي رابور كي نتولى كدي فرا كاين ايفيكتيفمون اشتاقينا ورثناه ستادير سيستم يقعد لنا السيستم الثوره ستادير ولاش يعني التغيير الثوره ولاش التغيير يديفانا دونك دائما نسل فوالا ايادي اجنبيه دول اجنبيه وكيني ستادير ما الا وذاك يقدر تشن الجزائريين يحمل الثمور المكتوب اللي بين الخارج قد تشن تمور قرب في السنه كنشتاقينا بمعنى وذاك يقول لنا ذاكينا ديال الجزائر ناغدي تمور اختارنا كمن ذاكيني تصرا ذاكينا دونك يوكن يستدير يعني نسقم التهمات اكينا فيزافي الشعب وكانوا تسيليلارا يعني تسيلارا غرسن الصدى فيزافي الشعب دائما الناس نخدمن يعني ليتيكاتا كينا ناقص خدمن التهمه كينا معنا هذه الايادي الاجنبيه كاينه تسائله انواع الى يتعامل الدول الاوروبيه كسوا يعني المسؤولين النظامي قلنا ندي بوتفليقه وذاك انتورا انواع يعني من ينال التزكيه سي الرضا سي الدول الاوروبيه يعني الغربيه بصفه عامه اسكو المعارضين كاينين المعارضين الحقيقيين يعني الشق النظام دونك التهمه كاينين مسالين يعني تعود في الناس فاش كاينين ولا قرد نغلي ديال الجيه كاينين السنف يعني ازاليس على خاطر العبد ما الا يصفى يتناضل على جال تمورتيس بان القصدينس على جال تمورتيس اصدقاء المعنى دي التهمه كاينين المجانيه يعني ساقن اش كاينين داكينا ديال السبه ما الا فشلن ولكن جسد الالتزامات نسل في مثال دي يعني اين كعنان الصحافه حريه الراي حريه التعبير باسكو مدنيين حريه التعبير الى قاتليه المعادله مشتركه نتسات الى قاديني صادر الراي والراي الاخر وكنا الولي وكنا نغال في السوجي الصحافات الاعلام الولي في مثال المؤسسات الاعلاميه كسوا العموميه ولا لي شانك بريفي لي جورنو الاغلبيه ديال الاغلبيه لي جورنو بريفي اسكو ولا ديال الاشهر ديال تنقولا ادوين ودم النظام وين سعان الراي النظام المعادله انا نخدم المقارنه نخدم اي مسائل قبل صدير يعني تنحي البوتفليقه الاستقاله الناس عدم الترشح الناس اللي قال لا البدايه الحراك هو ان تشفى المؤسسات الاعلاميه لا سواء يعني النشطاء الحراك المعارضين سواء احزاب سياسيه النشطاء الحقوقيين الصحفيين يعني الصحفي باسمه الشخصي يتعرض النظام لا نساو الناس ساكن الراي نسد يتخالف لنا وذاك قال ضد يعني العهده الخامسه اشو كان اللي ديفان يعني داين ولا ترشح العهده الخامسه تلا المتابعات الرموز النظام السابق يعني تبدل الحاله يعني درجه كبيره الى درجه شويه اثلاث سواء المؤسسات العموميه للشان بيبليك نتسلاس اكودكس المؤسسات الخاصه كي سون با كومباتيبل ما كاش مطابقه القانونيه ولا تساوي لنا ودماون النظام يتعارض النظام دونك يعني امام تلاقينا ادنينا ادي الى حريه
حريه التعبير. حريه التعبير تدنيني المعادله تبان الراي والراي الاخر، الراي يتسند النظام لا يحكمن، الراي لا يتعارضن، الراي يعني يبغى غادي يشارك بناء على الاستفتاء المشروع الدستور نغلا وإذا يعني ولا ماشي لوانيس مازال يوجد لها لو كان شوالي الحملات الانتخابيه الوجوه السياسيه الاحزاب القديمه الجديده الى تساوي يعني القنوات الخاصه العموميه حاشا وذاك يعني الحال ديال الخط السلطه النظام الى يحكمن. معنى الاحزاب المعارضه الشخصيات المعارضه الصحفيين المعارضين يعني اي جهه معارضه ذاك ديال الجزائر يعني ولا نساو النار يوكل ادفن الراي نسن يعني بكل موضوعيه اندلل مسموحوش الدفاع بالله بصح ما سمحوش يعني دينا نيكس محياك ما يزمت لا كونيكسيون تغرد بصح كي تولي على ترى ما لا فهمان كاين الحاله كي سي لا فوت الحراك il y a une répression encore plus grave que le وقت avant الحراك خاطر نولا ميم الكلاسمون ياكين روبورتاسيون فرونتيير سي لو بير دوبوي لي ديرنيير 5 années Assegui, 2020, c'est 146e parmi les 180. En 2015, on était 119. C'est pire, c'est le pire classement depuis des années. Est-ce que c'est la peur, c'est la panique par rapport à l'Hirakaki qui utilise la violence démesurée, contre la presse, une pression démesurée sur les médias? اشتكينا زمرا ديالنا اداتنا وسيله الى استخدام ادابنا استخدام السلطه يمكن تحافظ في الاستمراريه الناس وهذا غني اشتكينا وزميلنا غادي ينجح لو كانوا تسيلينا البعض يتخلان في الاخلاقيات المهنيه الاخلاقيات الصحفيين كسوا خاصه البعض القنوات الخاصه والقنوات اكبر شكون كانوا لاش التواطؤ ولاش يعني تقدمن الانتهازيه في المبادئ نسن في الاخلاقيات المهنه نسن يعني واستلال الاستعمال للمؤسسات الاعلاميه يا غيني جو سوي تو في داكور كاسي سليم يعني المرتبه يعني اتسان دو بليس اون بليس اتسان دي لاشوت يعني نشفى دي 2014 تقرير يعني مراسلون بلا حدود تقرير نسن ارثولا القمع يعني يتعرض له الممارسين الصحفيين اثر يعني ذي منحنى خطير يعني ما يبدو بدني القمع السليم كسوا القمع المباشر الذين عن طريق المتابعات القضائيه للصحفيين كل سوا الوكازيون دو ليكزيرسيس دو لور ميتي اسلافا يعني قضايا اخرى يعني نيرتي دي او ديبي المداخله الساكنه انوالي ولاد الدستور الجزائري اكيد الجنح الصحفيه لا تعرض الى يعني عقوبه سالبه للحريه. ممكن السؤال المطروح امكن انا من باللي لا احترام للصحافه حريه التعبير مضمونه ما الى الدستور بحد ذاته اديني جنح يعني الجنح الصحفيه. بغيت نطرح السؤال يعني كرجل قانون اشوف الجنح الصحفيه يا غيني. طيب واقي ما سمحوش نعنيك سي ان بوين امبورطون دو غالا غوس ناخ كودي تانا كودي نسيل زير تمناخ مس كلام كبير هذا نغمس لي جانال ليبرتي سي كلام مرحبا سي كلام زوف لا مساء الخير زوف الاول مساء الخير كريم كاين كلشي مبروك اس اغنا واقين لا بريس التغامسه كلشي مبروك فيليسيتاسيون لا جورني دو لا بريس نعم félicitations oui ذاك يوم من السياس كاين pour moi il y a pas de félicitations parce que bon d'abord c'est une journée qui a été instituée par l'ancien président déchu qui ne répond à aucune logique parce que la presse à travers le monde c'est une journée internationale qui est le 3 mai. Donc je ne vois pas pourquoi le CNI spécialement il a pris une journée qui institue ce prix
alors que réellement, dans sa conception, les gens, les promoteurs de cette décision, à l'époque de Bouteflika, c'était beaucoup plus pour clientéliser la presse et en même temps pour donner le statut d'un roi pour le chef de l'État, parce que c'est quelqu'un qui avait une ambition démesurée du pouvoir. Donc il voulait être comme un roi qui est là au-dessus de tout le monde. Et donc personnellement, je ne me reconnais pas dans cette journée. Hein. Très bien. À l'occasion de cette journée, كلام كبير Reporters sans frontières على كل حال استفاد comme chaque année le rapport le classement des pays تمرتنا 146 غير 180 تمورا يعني نزرفان تغام سنت مورتنا يعني لا ليبرتي لا بريس تمورتنا كشي نظام نزود اسك لا ديغراداسيون كاين لا سيتوياسيون لا ليبرتي دو لا بريس اسك شو دار الحراك اسك الحراك كي لا بوسي البوفوار بور زعما دينا هذه يرنود لا ريبريسيون كاع في غماسن خاطر لانفورماسيون لي تري امبورطون ديال الحاله كاين ناكشي توصب النظام. Je ne pense pas que la situation de la presse, on a vécu une période aussi délicate qu'on est en train de traverser. D'ailleurs, tout de même, nous avons des journalistes, surtout notamment Khaled, notre ami Khaled, qui est en prison, qui purge quand même une peine très très sévère. Jamais en 15 jours, c'est-à-dire un journaliste va être sanctionné de cette façon. Et bien sûr, dès le début, le Hirak Natishfam, avec le recul maintenant, en tout cas de plus en plus, la stratégie du système, c'est l'appareil. C'est-à-dire dès le début, en vérité, le Hirak a été instrumentalisé uniquement pour régler des comptes claniques, c'est-à-dire pour écarter le clan Abu Bouteflika, et encore pas tout son clan, parce que les rapports de force ils changent au gré des intérêts et tout ça, donc il y a ceux qui ont rallié le coin adverse, mais donc dès le début il y avait cette volonté de venir à bout du Hirak. On a vu comment le système, au fil des semaines et au fil des mois, il déclinait sa stratégie d'étouffement. Ça a commencé justement par récupérer les télévisions, les grands médias, pour les empêcher de relayer ce mouvement. Après, on a vu comment la neutralisation. ماس كلام كبير معليش يروح انا كلام كبير بالك ان شاء الله تسين تيكتنا ندونين شداغ فلاكي يعني ماس صديق موحوش تراكشيني نهضر انا الحوار تفرينا قد يلحون ان شاء الله 1 نوفمبر ابارامون هذا فو الانسيست تاع دي ام كيسي هو انت تشيني يعني اسكو اون اتون après les élections après دام دوتاكي اسكو vous êtes optimiste il y aura un relâchement il y aura une petite ouverture après je te vois le Chine ça va s'empirer que le pouvoir il va insister mais ما نعرفوا فريداكي عندها غلقنا الشو ميدياتيك وقال ساعه تاع مغني تخالف تاع مولود دافو صراحه صدير كاين اتونتيف صدير كاين جد حذرين فين اعلان الحريه للصحافه ابري 1 نوفمبر على خاطر ما الا ولا ترى ما هي المؤسسات الاعلاميه ما راهيش مطابقه للقانون. دونك كننطلق سي القاعده القانونيه اين قبنا في الباطل هذه قمه ديما ذي الباطل مادام القوانين عطاس القنوات اللي تعدل 21 مازال يعني وسعينا القانون الخاص بهم ارثوره هو كنا دايرين ريغلو 90 الحمايه القانونيه والقضائيه مادام اشتاقين والصداره. دونك دينا بصح كاين جد حذرين بيان سور يعني ما راناش يعني من دعاة التشاؤم الفشل الى اخره، ولكن ما راناش يعني درجه الغباء يعني نسامن نخدم الطمع حاشا اي بلان دي سلوغون دي شعاراتنا الخطابات الرنانه
اين النوم اين نعاش من قبل يبوين الهويه ويا مازال تكرار نفسه الدعوه غير دني غاسك لينا قبل تكوبي الاتصال السي سليم امك يعني انا الثقه انا غادي امن من ولي القنوات قدام صوره العموميه الخاصه بلوان الحراك قبل يعني التراجع يعني ترشح العهده الرابعه لا سواء النشطاء المعارضين معنا ثوره غنتابع ذي يعني ذي القنوات اللي على سبيل يعني الملاحظه انا جوست بوغ اوبسيرفي ونتوانا يعني تساوين الراي النظام يخالف يعني المشاركه بالاستفتاء كينيا الحقيس ذا الجزائري يسعى تمغنينس يسعى الراي ناس مادام تديني في اطار الاخلاق السياسيه في اطار القانون بلا سب بلا قدر اشغل السوالدارة اديني تمغني ناس اديني الرئيس اشغل يوغي ادي شارك دونك فاش تلقينا يعني اشغل نقيم حاضرين دفير الواحد نوفمبر باسكو يعني اهدي واش تلقيني غادي باسو لا بون فوا ويتبع على افريل اطلاقا دونك فاش تلقيني يعني الى شك يعني نتشائم الى هنا استاذ راسير ما مقران يعني طربيا الملموس دي الميدان طربيا مو حسن يعني قيمو كذا ادو غلاك تقانت ماس كريم كبير يغال دار غورنا سي كريم هاد الدكاتره ولا سلا هكا ما كريم يعني تاد نغال لا رياليتي دو تيران تورا le discours officiel il insiste comme quoi la constitution كتجد ان شاء الله دويتي اللي دوا فريده جديده دوا الجزائر الجديده كي دقار ما ستبون كشيني يعني ان طونك قلك سور الميدان قلك ديال التيران تولد لي كوليغينيك تولد تخدم يكونوا دي ناس كو فوزيت اوبتيميست وسنه قاعد يلحونا بري البرومي نوفمبر سيرا يورا اون اوفرتور ميدياتيك انه نسعوا ثاغم 19 جديد كشي ناس كو فوزيت اوبتيميست الجاي ياك شوف كيني بيرسونيلمون je crois à des fondamentaux qui sont qui ont été vérifiés dans l'histoire. Il y a des exemples dans l'histoire donc on ne peut pas en Algérie on va échapper à ça. C'est-à-dire donc كاين سوا شو منه ومنه باللي وذاك يقوي انت مورث ساسيف ماشي وذاك راه تسقمر ماشي وذاك راه تبنونا ساعه سي امبوسيبل ceux qui ont créé les problèmes c'est pas eux qui vont trouver les solutions. Donc je ne pense pas quel que soit le discours. De toutes les façons ce n'est pas la première fois qu'on fait des discours. Même Bouteflika, il a tellement dit, il a tellement promis de choses, il a tellement dit où sont ses promesses. Et puis vous ne pouvez pas objectivement avoir travaillé pendant combien d'années au sein d'un même système et du jour au lendemain vous allez vous convertir, vous découvrir des vertus de démocratie. Et non, personnellement je ne pense pas. Je ne suis pas du tout optimiste et je ne suis pas ça ne veut pas dire que je développe un discours de désespoir, loin de là, mais je dis que je n'attends absolument rien de la part de ce système. Mais là, le changement, encore une fois, l'espoir, il reste toujours à travers le peuple algérien, c'est-à-dire c'est le Hirak. Mais bon, pour le moment, il y a une vague de répression, il y a une situation épidémique qui a quand même eu beaucoup de conséquences sur tout le monde, sur la vie sociale, sur le vécu, sur le quotidien des gens. Donc il y a une forme de c'est-à-dire de calme, mais qui ne veut pas dire pour autant que l'idée du Hirak a disparu, parce que au bout du compte, on n'a rien gagné, mais plutôt pire encore, l'Algérie a régressé quand on voit la situation des libertés, les libertés individuelles, les libertés fondamentales. Même les partis politiques, ils sont légaux, anonymes, ils existent, mais
interdit à vous voyez la presse, quelqu'un, la liberté d'expression, quelqu'un qui peut dire quelque chose sur Facebook. Donc la situation est tellement détériorée que je ne vois pas comment en une semaine, en un mois, la situation va changer. L'espoir viendra uniquement de la détermination du peuple algérien à retrouver sa souveraineté et asseoir les règles de la démocratie. جانا ليبرتي سيلزا ثمانة أقتال مير ثم قرات أجمع زينا ما تصدق محوج دم ستين سيلزا ثمانة تكش قرات أسجمع تنمير ثم قرات إميت لا سكودي أشكر ولتمتنا ياسمين سي حاج محمد لدوكودي سي فرنسا مكزا مسيلة يا فين سيتينغ ديزات الكيدور سيت أنا على فتاقين أمون بران فرنسا أنا شكرات أسجمتنا يو غرطا إبرسيين وكذا نغمس سيتي زيوزو وتسوغار ماس صهيب خياطي وقيل ديريكتور دو بيرو افريك دو نور نو روبورتير سون فرونتيير الى دوكودي سي تونس كنت مثلا تسمع اكم شكراتا سميت قم دوكنا الساعه تعدنا ان شاء الله يوزكا ادينا ودينا قمنا انا ربي السلام عليكم. He's gonna be free, viva l'Algérie. He's got to be free, viva l'Algérie. طير الحر يشرب بالمر ما كفاه صبر ضيع صغر يوفى العمر قرب القبر وما تحاش صنديد في حلم وتولد دل شد في الحبل سيلو نكحل شميسة ما طل حبه يبكم باش ما يقولهاش القضية عادي ماضي راضي الميزان واو زوالي قصيرة مباصي الفينقا واو مهرازي عيط خوتك وقفوا الباقي قيو لو كومبا كونتينيو الشياتا يفتيو اللي يركبوا داروا كيلكو بوست ومن بعد خلاص راجع مزيان من بكري فري وبقطيع الراس السبع بالقيمة عالي ميت ولا عاش محب الشر يحكي دوماش ما فهمتوهاش طير اليوم فق من النوم مفزوع يلوم توحش الأميمة توحش الأولاد الغراب عليه حوم الغيامك حالت الأميمة قالت حتى صحابها ما تدوم اصبر يا وليدي ربي من بكري دار موسى الكل فرعون الحقرة قايمة العدالة هايمة غلطها التليفون الحقرة قايمة العدالة هايمة غلطها التليفون He's gonna be free, viva l'Algérie. He's got to be free.